Mbuo maaih mbuo dongh yiem haaix dauh mbuo ganh, mbuo ganh dongh haaix dauh mbuo cuotv daaih. Wuov dauh zorqv norm deix ga'naaiv oc. 33 oc, 33 guanh mbuo cuotv daaih. Yietc dauh zorqv norm naaiv deix ga'naaiv. Liuz naaiv mbuo buatc maaih kuaaiv zeiv naaiv, mbuo mv maaih mbuonx jiex maaih kuaaiv zeiv lorngx guaax naaiv, mbuo ndortv oc, zorqv liemh zeiv zorqv. Guangc gorngv kuaaiv zeiv naaic se ninh zoux dangh jienv ndau wuov, ninh se ndau wuov butv deix maaih deix mbienx nyei naaic nor. Naaiv mbuo daaih haaix nor cuotv daaih mbuo, naaiv mbuo mv baac naaiv, haaix nor mbuo zorqv deix, zorqv deix daaih nor zorqv jienv mienh, daaih nor zorqv jienv mienh. Zorqv daaih, zorqv deix daaih nor zorqv jienv mienh. Ninh jangx zorqv norm zorqv. Guangc nzormc oc. Nzormc maaih norm nyungc wuov, cry group oc, mbuo cry group wuov, baac nzung guanh mbuo yiem haaix ndau oc, mbuo nziouv cuotv daaih wuov zorqv naaiv oc. Baac nzung guanh mbuo cuotv oc. Daaih norm norm maaih nyei. Naaiv jangx mbuo daaih zorqv, maaih mv kuaaiv zeiv mbuo jangx zorqv naaiv, mbuo daaih zuqc mv kuaaiv zeiv naaiv mbuo mbuo zorqv ganh dauh nyei, mv zuqc zorqv mbuo nyei jangx. Naaiv mv zeiz bieqc naaiv mbuo zuqc oc. Mbuo daaih kuaaiv zeiv naaiv. Zeiz nyei, zeiz nyei, daaih nor zorqv jienv mingh, oix longc nor zorqv. Deix ziangx oc, ndau deix mbuo kuaaiv bieqc mbuo hnangv mbuo mv zorqv hnangv. Mbuo kuaaiv bieqc daaih mbuo mv zorqv. Jiex daaih mv nzunc wuov, mbuo bungx qiex guanh oc. Mbuo bungx qiex guanh oc. Dongh wuov, mbuo nyei technical zoux maengx tengx mbuo bungx qiex bungx nzaangc deix lengh. Cuotv daaih zorqv dangh oc mbuo nyei, maanc mbuo nyei wuov buonc nyei naaiv nyei, yietc maanc mbuo deix, wuov, zoih mbuo ni, daaih zorqv dangh deix ga'naaiv naaiv mbuo nyei, mbuo yaac maaih naaiv, maaih buonc nyei naaiv, sign on ni, sign on. Zorqv nor maaih diev. Gaax mbuo dorh nzung yiem biauv nyei, caux heuc zoux leiz-baaix nyei nitv mingh ziouc oc, hnangv nyei oc. Nzormc naaic fai mbuo dongh haaix deix mbuo mv gaengh heuc deix, dangh mbuo wuov, oix zuqc mv gaengh mv jangx heuc mbuo nor, mbuo mv dangx hnyouv oc. Naaiv ih hnyangx se mbuo zoux daaih bun mbuo wuov, mbuo jiu-baang gong-mienh liuz aqv, lengc jeiv nyei zoux bun mbuo, mangc gaax mbuo wuov zoux jorm deix mbuo zoux leiz-baaix ziangh hoc nyungc wuov. Liuz, mbuo kuaaiv zeiv oc, lengc jeiv nyei naaic nyei, yie bun mbuo nyei notv oc, yie daaih longc kuaaiv caux jienv mbuo nyei buoc zorqv. Liuz mbuo zorqv mingh se tengx doqc dangh oc, duqv gaengh guangc, doqc liuz daaih guangc oc. Duqv nzoih mi'aqv. Duqv nzoih mi'aqv. Gorngv dauh gaengh duqv deix cuotv daaih zorqv oc. Mai, you got one? Maaih norm duqv mi'aqv. Liuz nzunc hnoi mbuo taux mbuo Ging-Sou nyei waac oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh mbuo liemh fin-saeng mbuo i hmuangv daaih taan bun mbuo duqv muangx duqv hiuv, dongh wuov, dongh hnyouv gorn nyei gong, yietc buonc yiem wuov dienx taaih nyei gong oc. Se ninh gorngv ninh dingh gong mi'aqv, mv baac maaih ganh dauh yiem Việt Nam borqv jienv ninh. Nor mbuo naaiv dienx taaih nyei gong se mv dingh oc, zoux jienv mingh nyei, fungx mingh Việt Nam, yiem Việt Nam cuotv zoux gorn ih zanc. Nor mbuo liemh fin-saeng ninh dingh mi'aqv wuov. Naaiv mbuo yaac gorngv taux laengz zingh mbuo jiu-baang oc, se ninh gorngv nyei waac se laengz zingh mbuo jiu-baang dengv ninh yietc daaih 20 hnyangx wuov. Naaiv mbuo yaac mv Benx nyungc oc, laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo juangc jienv gong zoux weic Tin-Hungh. Nor mbuo nyei Ging-Sou nyei waac oc, yiem naaiv ih hnoi gorngv taux Yesu cuotv seix zipv nyei zingh nyeic oc. Fongc horc guanh. Dorh fongc horc jauv aqv. Mbuo dorh fongc horc jauv mbuo cuotv aqv. Dorh fongc horc jauv oc. Gorngv mbuo gaengh duqv zorqv nor, cuotv daaih zorqv oc. Mbuo zorqv jienv ndaangc oc. Liuz mbuo nyei Ging-Sou mingh jienv ndaangc oc. Nor mbuo nduov longc jienv ziangh hoc weic zuqc song jiez sin daaih, song daaih mbuo jaav ga'feiv mbuo zueiz lauh oc. Se ndaangc, hnangv nor zoux se bun mbuo nduov zueiz lauh se jaav bun deix nor mbuo yietc naaic maaih ngaengc touh bun mbuo, maaih ngaengc touh deix hnangv nor. Naaiv laengz zingh oc bun mbuo juangc jienv muangx Ging-Sou nyei waac oc. Yiem naaiv mingh mbuo gorngv taux Yesu cuotv seix zipv nyei zingh nyeic caux bun nyei sic. Wuov janx waac ninh gorngv Christmas gifts and giving. Hnangv naaic mbuo doqc Ging-Sou yiem naaiv Matv^taai wuov, Matv^taai da'2 zaang, da'1 yiemc taux 12 yiemc wuov. Jangx mbuo baaux nzung oc, mbuo baaux diuh lengc jeiv nzung gorngv taux zingh nyeic oc. Wuov dongh bung daaih nyei fin-saeng dorh jienv zingh nyeic mingh bun Yesu cuotv seix yiem wuov maaz-zoh fai yiem wuov maaz-laanh oc, caux ninh nyei die maa wuov. Ging-Sou borqv jienv mingh se hnangv nor, ninh nyei eix leiz oc. Naaiv bun mbuo muangx taux, mangc taux yiem naaiv dongh bung daaih nyei domh fin-saeng, ninh hoc dauh gorngv taux, yiem da'1 yiemc mingh taux 12 yiemc oc. Matv^taai da'2 zaang oc. Mbuo doqc Ging-Sou oc. Yesu cuotv seix yiem Yu^ndie Saengv, Mbetc^le^hem Mungv. Wuov zanc doix zuqc Helotv zoux hungh diex. Nqa'haav maaih deix samx hleix nyei domh fin-saeng yiem dong bung daaih taux Ye^lu^saa^lem Zingh, daaih taux Ye^lu^saa^lem Zingh. Naaic gaax, Cuotv seix daaih zoux Yiutai Mienh nyei hungh wuov dauh gu'nguaaz yiem haaix? Yie mbuo buatc ninh nyei hleix yiem dong bung cuotv ziouc daaih baaix ninh. Helotv Hungh muangx haiz naaiv deix waac, ninh ziouc hnyouv maiv henh yietc deix. Yiem Ye^lu^saa^lem Zingh nyei yietc zuangx mienh yietc zungv yaac hnyouv maiv henh yietc nzengc. Helotv ziouc heuc Yiutai Mienh nyei zuangx sai mienh nyei bieiv caux njaaux leiz nyei fin-saeng daaih nzoih. Yiem zunv ziouc naaic gaax ninh mbuo, Zoux Giduc wuov dauh oix cuotv seix yiem haaix? Ninh mbuo dau, Yiem Yu^ndie Saengv, Mbetc^le^hem Mungv, weic zuqc douc waac mienh hnangv naaiv nor fiev. Yu^ndaa Deic-Bung, ninh mbuo dau, yiem jiex ndaangc, yiem 14 yiemc. Helotv ziouc heuc Yiutai Mienh nyei zuangx sai mienh nyei bieiv caux njaaux leiz fin-saeng daaih nzoih. Yiem zunv ziouc naaic gaax, ziouc naaic ninh mbuo, Zoux Giduc wuov dauh oix cuotv seix yiem haaix? Ninh mbuo dau, Yiem Yu^ndie Saengv, Mbetc^le^hem Mungv, weic zuqc douc waac mienh hnangv naaiv nor fiev, Yu^ndaa Deic-Bung, Mbetc^le^hem Mungv aah! Yiem Yu^ndaa Deic-Bung nyei domh zingh meih maiv zeiz gauh faix jiex, weic zuqc maaih dauh domh sai, domh jien oix yiem meih naaic cuotv daaih dorh yie nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh. Helotv ziouc heuc wuov deix samx hleix nyei domh fin-saeng daaih dingx jienv longx-longx nyei naaic gaax, Wuov norm hleix ziangh haaix cuotv daaih? Wuov norm hleix ziangh haaix cuotv daaih? Naaic liuz Helotv ziouc mbuox ninh mbuo mingh Mbetc^le^hem Mungv. Ninh gorngv, Meih mbuo gunv mingh Mbetc^le^hem Mungv longx-longx nyei lorz wuov dauh fu'jueiv. Lorz buatc nzuonx daaih mbuox yie, yie ziouc haih mingh baaix ninh. Muangx hungh diex gorngv liuz, wuov deix domh fin-saeng ziouc cuotv jauv mingh aqv. Zinh ndaangc yiem dong bung daaih, yiem dong bung buatc wuov norm hleix mingh ndaangc ninh mbuo, mingh taux fu'jueiv yiem wuov norm dorngx gu'nguaaz, ziouc dingh jienv wuov. Domh fin-saeng buatc wuov norm hleix ziouc njien-youh orn-lorqc haic. Bieqc biauv mingh buatc wuov dauh fu'jueiv caux ninh nyei maa, Maa^li^yaa, ziouc gueic njiec ndau baaix wuov dauh fu'jueiv. Ninh mbuo zorqv ninh mbuo dorh daaih nyei zingh nyeic cuotv daaih fongc horc bun ninh. Maaih jiem caux mu-yorc, caux mu-yorc i nyungc ndaang nyei nzungh, heuc mu-yorc caux faan-gen-sen. Tin-Hungh box mbeix mbuox wuov deix domh fin-saeng maiv dungx nzuonx Helotv wuov. Ninh mbuo ziouc yangh ganh diuh jauv nzuonx ninh mbuo nyei deic-bung. Se naaiv deix Ging-Sou nyei waac borqv jienv jangx nzung gorngv nyei waac. Yie oix longc naaiv diuh nzung se baaux se bun mbuo bieqc hnyouv caux jienv gorngv taux wuov Yesu cuotv seix caux deix buo dauh domh fin-saeng yiem dong bung daaih. Dong bung mbuo hiuv duqv yiem mba'hnoi cuotv maengx. Dong bung naaic heuc mba'hnoi cuotv maengx bung. Liuz aqv, maaih buo dauh fin-saeng beu jienv zingh nyeic lorz jienv mingh Yesu cuotv seix yiem wuov. Lorz taux buatc Yesu cuotv seix wuov norm dorngx, buatc Yesu yiem wuov, buatc gu'nguaaz yiem wuov, buatc ninh maa mbuo yiem wuov. Liuz ziouc bun zingh nyeic naaiv dauh gu'nguaaz, naaiv dauh hungh dorn cuotv seix yiem wuov, beu zingh nyeic mingh bun. Zingh nyeic benx gorngv jaaix haic nyei zingh nyeic, maaih jiem, maaih ndaang haic nyei i nyungc ndie-ndaang oc, ndie-ndaang heuc mu-yorc caux faan-gen-sen. Naaiv nziex benx kaeqv waac mv baac oc, benx nyei kaeqv waac mv baac. Hnangv naaic mbuo buatc taux yiem naaiv deix i nyungc oc, buo nyungc ga'naaiv. Ih zanc mbuo yaac beiv taux mbuo maaih wuov zingh nyeic daaih bun doic, maaih zingh nyeic daaih bun mbuo hmuangv doic bun doic, maaih aengx caux mbuo jiu-baang doic yaac bun doic, mbuo hnamv taux naaiv. Aengx caux mbuo nyei gorx-youz njaaux doic oc, dongh norm ziangh hoc mbuo beu zingh nyeic daaih bun doic, se beiv taux dong bung daaih nyei domh fin-saeng ninh mbuo dorh naaiv deix zingh nyeic daaih bun Yesu, Njoux Ziouv Yesu cuotv seix wuov. Maaih haaix nyungc eix leiz? Buo nyungc. Da'yietv nyungc jiem oc. Jiem naaic se jaaix jiex. Jiem nyaanh oc. Nyaanh nqa'haav jiem daaih ndaangc, nyaanh jiem jaaix jiex. Jiem beiv taux ndau wuov zoux dongh tei fai wuov diuh dongh biaav-mbiaac wuov, zoux bun maaih eix leiz cuotv daaih. Yesu cuotv seix cuotv daaih aqv. Naaiv deix eix leiz se benx jiem, benx jiem jaaix haic nyei, zic duqv bun naaiv Yesu cuotv seix naaiv, zic duqv bun mbuo nyei hungh cuotv seix naaiv. Mu-yorc caux faan-gen-sen i nyungc ndie-ndaang naaic, zic duqv bun Yesu cuotv seix, beu jienv mingh dorh mingh bun, zinh nziouv norm hleix mingh, mingh taux haaix, se daaih buatc Yesu. Ninh mbuo longc mbu'ziex hnoi yangh deix jauv, longc mbu'ziex hnoi nyeic yangh deix jauv mingh lorz buatc naaiv dauh gu'nguaaz. Hnamv haic, eix leiz se hnamv haic, zic duqv bun naaiv deix buo nyungc ga'naaiv, naaiv dauh gu'nguaaz, naaiv dauh hungh cuotv seix yiem Yu^ndie Saengv, Mbetc^le^hem Mungv. Faan-gen-sen caux mu-yorc naaic, dongh Yesu aengx nzuonx seix nyei ziangh hoc, zuqc ding daic liuz nyei ziangh hoc, Maa^li^yaa mbuo aengx mingh mungv maaiz dongh mv deix youh, yietc ziangx nyei dongh mv deix youh aengx dorh mingh an Yesu nyei sei, aengx dorh mingh an Yesu nyei zouv wuov, Yesu nyei benv wuov. Maa^li^yaa mbuo bieqc taux gu'nyuoz, yietv ndeng mangc, mv buatc Yesu nyei sei mi'aqv. Hnangv naaic dongh ninh Mv deix muoz-yorc naaic, Maa^li^yaa mbuo hnamv jienv duqv mingh an oc. Ninh nyei maa mbuo aengx caux ganh dauh Maa^li^yaa i dauh, caux jienv i ziex dauh m'sieqv dorn dorh mingh an Yesu nyei sei. Hnangv naaic bun cing Yesu cuotv seix yaac mv deix dongh bung daaih nyei fin-saeng beu mv deix ndie-ndaang dorh mingh bun Yesu, beu caux jienv jiem buo nyungc. Bun cing ninh nzuonx seix yaac fih hnangv nyei oc. Ninh zuqc ding daic liuz biopv jienv zouv yaac fih hnangv nyei. Maa^li^yaa mbuo oix dorh mingh an ninh sei, an ninh zouv, dongh mv deix ndie-ndaang mbuo buatc fih hnangv nyei. Yiem cuotv seix, yiem ninh nzuonx seix, duqv mv deix, zic duqv duqv mv deix ndie-ndaang, zic duqv duqv naaiv jiem. Hnangv naaic Yesu cuotv seix ziangh hoc mbuo buatc wuov maaih camv nyungc sic cuotv. Nor gorngv yiem haaix, Helotv Hungh naaic, wuov norm ziangh hoc doix zuqc Helotv zoux hungh. Liuz aqv, Yesu cuotv seix naaic gorngv benx Yiutai Mienh nyei hungh. Ninh hnyouv maiv longx yietc deix aqv. Naaiv cuotv seix daaih nzaeng zuqc yie nyei gong fai? Mbuo baamh mienh hnamv se hnangv nor hnamv oc. Hiuv duqv hnangv nor hnamv. Ninh ziouc hnyouv maiv longx yietc deix, aengx heuc zuangx ninh nyei Yiutai Mienh, yaac zuangx yietc mungv mienh daaih, domh fin-saeng mbuo daaih koi wuic caux jienv caangh laangh mangc gaax yiem haaix cuotv seix, ninh oix mingh mangc. Helotv Hungh hnyouv mv zingx. Jang mbuo baaux nzung yaac gorngv, mv dungx nzuonx Helotv Hungh wuov oc, nza'heix ninh haih daix dauh gu'nguaaz, daix fu'jueiv. Helotv Hungh ninh gorngv ninh waac, ninh gorngv heuc domh fin-saeng mingh lorz buatc ninh oix caux jienv mingh baaix. Mv baac mv zeiz oc. Ninh lorz buatc nor, Yesu, mv dauh gu'nguaaz nor, ninh oix daix. Ninh hnangv nor zoux, ninh hnangv nor cingx daaih gorngv hnyouv maiv henv deix. Ninh yietc mungv mienh hnyouv maiv henv nzengc oc, hnangv nor. Hnangv naaic mbuo buatc taux mv deix jauv naaiv yietc zungv wuov Yesu cuotv seix daaih nyei. Yiem wuov jorngx, yiem maengx bun, yiem ga'nyiec kangv. Lorz buatc yiem ga'nyiec kangv mbuoqc dorn. Lorz buatc nduov, mv maaih forv-zeih koi ga'ndiev norm qongx oc. Ninh mbuo tiuv forv-zeih mi'aqv ih zanc aqv. Naaiv i norm oc, dongh wuov maaih norm, maaih norm koi duqv, maaih norm koi duqv. Maaih norm master, maaih norm mv zeiz master oc. Haaix norm mbuo buatc taux naaiv se nduov, gorngv taux Yesu cuotv seix nyei jauv. Maaih naaiv deix mienh zimh jienv mingh lorz. Liuz yiem daaih bun mbuo hiuv nyei waac, Yesu cuotv seix zipv nyei ziangh hoc naaiv se dongh mbuo bun zingh nyeic nyei sic. Hnangv mbuo doqc liuz nyei Ging-Sou gorngv taux, gorngv wuov deix nor, gorngv wuov nor, mbuo laanh, buo laanh samx hleix mienh, samx hleix fin-saeng dorh jienv zingh nyeic mingh bun wuov deix, mingh bun wuov dauh gu'nguaaz fai Giduc Yesu wuov nor. Yesu cuotv seix ziangh hoc hnangv nor. Mbuo buatc ga'naaiv beu, beu daaih camv. Mbuo nyei biauv, mv daan ih hnoi mbuo nyei naaiv buatc hnangv, mv baac mbuo nyei biauv mbuo zungv maaih, wuov Christmas ndiangx oc, mbuo zungv maaih ga'naaiv beu an nzoih ga'ndiev, diuh ndiangx ga'ndiev, beu daaih nzueic nyei. Gu'nyuoz mv hiuv, mv gaengh hiuv. Mv baac yie jiex liuz 25 hnoi mbuo koi, wuov ndorm mbuo koi aqv, hmuangv doic koi. Naaiv mbuo bun cing mbuo jangx taux Yesu cuotv seix zingh nyeic, mbuo duqv deix zingh nyeic. Zoux maaih eix leiz hnangv nor. Zoux maaih eix leiz bun cing gorngv yie mbuo mv la'kuqv, yie mbuo zuqc beu ga'naaiv bun doic. Yie mbuo mv la'kuqv dongh yie haaix dauh yie mbuo hnamv, dongh yie mbuo hnamv yie mbuo hiuv, yie hiuv wuov deix yie zuqc beu ga'naaiv bun ninh mbuo. Hnangv nor zoux. Naaiv bun cing gorngv hnangv wuov deix buo dauh domh fin-saeng oc, yiem dongh bung daaih domh fin-saeng beu wuov deix zingh nyeic bun Yesu nor. Hnangv naaiv mbuo oix dorh daaih gorngv taux se maaih yietc nyungc, maaih yietc nyungc eix leiz oix gorngv taux naaiv nyungc zingh nyeic. Maaih yietc nyungc eix leiz gorngv taux naaiv nyungc zingh nyeic bun mbuo duqv bieqc hnyouv. Yietc nyungc zingh nyeic gorngv taux tong taux hungh 22, a gift through the King. Yiem janx waac gorngv, a gift through the King. Hnangv naaic bun mbuo mangc taux gorngv, yiem mbuo beu 12 nyei jauv, buo dauh dongh bung daaih nyei domh fin-saeng, beu 12, dorh jienv mingh bun wuov dauh hungh dorn, wuov dauh hungh cuotv seix, mingh lorz buatc dauh hungh bun ninh. Hnangv naaic ih hnoi mbuo duqv hiuv taux Yesu cuotv seix nyei jauv louc se ninh cuotv seix benx hungh yiem mbuo nyei hnyouv, weic duqv yiem Tin-Hungh nyei hungh weic fai hungh guoqv. Ninh cuotv seix daaih benx yietc laanh mienh, yietc laanh maiv maaih zuiz nyei mienh, yiem mbuo baamh mienh mbu'ndongx. Ninh oix zuqc yiem hungh guoqv, se ninh oix zuqc njaaux ninh nyei sai-gorx, yaac daux gaux, yaac zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic, weic ninh haih duqv yiem hungh weic. Janx waac gorngv kingdom, God's kingdom. Hnangv naaic hungh weic, ninh oix zuqc siouc kouv, oix zuqc diev mun taux daic. Ziouv Yesu cuotv seix daaih oix zuqc zoux naaiv, ninh oix zuqc hnangv naaiv zoux, oix zuqc diev mun. Yiem janx waac ninh gorngv, The Christ of Christmas was born to be a king of our hearts. For the kingdom of God, he was born and lived in sinless of life on earth. For the kingdom of God, he prayed and preached and worked miracles and taught his disciples. Mbuo buatc naaiv deix yietc zungv naaic cuotv daaih yiem mbuo, bun mbuo baamh mienh hiuv duqv zien nyei. Ninh daaih baamh gen ninh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Ninh oix zuqc daux gaux, njaaux mbuo daux gaux. Ninh oix zuqc siouc kouv, oix zuqc aengx nzuonx tin-dorngh. Naaiv deix yietc zungv Tin-Hungh mbenc ziangx nyei jauv louc, Tin-Hungh mbenc ziangx nyei eix leiz bun Njoux Ziouv Yesu daaih baamh gen. Oix gorngv hec nyei, daaih Tin-Hungh ganh, daaih Tin-Hungh ganh, ninh mbenc ziangx ninh nyei jauv zoux naaiv deix jauv. Mbenc ziangx daaih baamh gen liuz ninh aengx zoux naaiv deix jauv nzuonx, aengx nzuonx tin-dorngh. Daaih Tin-Hungh ganh zoux. Tin-Hungh ganh daaih baamh gen. Ging-Sou gorngv ninh nyei ndoqc Dorn oc. Mbuo hiuv duqv Yesu se Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn nor, mv baac maaih joux daaih gorngv Tin-Hungh ganh. Hnangv naaic mbuo buatc Ging-Sou yaac gorngv Tin-Hungh ganh se Yesu gorngv, Yie daaih yiem Zaangc Diex gu'nyuoz, Zaangc Diex daaih yiem yie gu'nyuoz. Yesu daaih 100% daaih Tin-Hungh ganh. Ninh gorngv oc, ninh cuotv seix benx dangh baamh mienh hnangv, maaih sin, maaih m'zing, maaih hnyouv, maaih fu'juei, maaih gorngv waac hnangv mbuo baamh mienh hnangv, mv baac ninh daaih Tin-Hungh. Heuc mbuo mv buatc Tin-Hungh se daaih buatc Ziouv Yesu daaih zeiz aqv oc. Yesu daaih Tin-Hungh ganh aqv, daaih baamh gen bun mbuo buatc. Hnangv nor se daaih ninh zuqc daaih cuotv seix yiem baamh gen, gaav Maa^li^yaa ga'sie yungz dangh hnangv liuz aqv, ninh daaih Tin-Hungh. Ninh daaih yiem baamh mienh ga'sie nduoh hlaax nyieqc liuz hnangv, ninh zuqc cuotv seix. Ninh cuotv seix aengx maaih Tin-Hungh ganh cuotv jienv mbuox bun ninh oc, zuqc heuc Yesu naaiv norm mbuox. Eix leiz se ninh oix zuqc gunv ninh nyei baeqc fingx, ninh zuqc gunv ninh nyei mienh maanh nyei naaiv baamh gen. Hnangv naaic bun mbuo sienx nyei mienh, mbuo bieqc hnyouv naaiv. Mv sienx nyei, gaengh sienx nyei mienh yaac mbuo oix zuqc bieqc hnyouv naaiv. Weic zuqc mbuo Ging-Sou gorngv, dongh mv sienx nyei wuov deix se mbuo ganh hnyouv ngaengc hnangv. M'daaih Tin-Hungh zeix daaih, mbuo mv gaengh sienx hnangv. Maaih norm ziangh hoc mbuo sienx, mbuo zuqc mv duqv zoux hnyouv ngaengc nor. Ging-Sou hnangv nor gorngv. Hnangv naaic, ninh daaih baamh gen, ninh cuotv seix daaih tengx mbuo, cuotv seix daaih benx baamh mienh, yienx mbuo nyei jauv, zoux nyungc zeiv bun mbuo buatc, zoux nyungc eix leiz bun mbuo hiuv, yiem daaih Tin-Hungh oc, 100% benx dangh baamh mienh hnangv, ninh daaih Tin-Hungh. Hnangv naaic, yiem Yesu oix bun mbuo haih guangc zuiz nyei zingh nyeic. He offers us to gift of forgiveness. Maaih Yie biaa nyungc eix leiz oc, ninh offer mbuo, ninh tov mbuo, ninh tov mbuo maaih juqv nyungc eix leiz. Ninh tov mbuo zoux naaiv. Mienh muoz, Yesu daaih baamh gen cuotv seix liuz, ninh oix tov mbuo, tov mbuo zoux naaiv. Ninh offer mbuo zoux, heuc mbuo zoux naaiv. Yesu oix bun mbuo haih guangc zuiz nyei zingh nyeic. Yiem da'yietv wuov kangv oc, hnangv naaiv mbuo nyei buonc oix zuqc guangc zuiz, huin nqaang daaih lorz maaih ziangh maengc wuov dauh Ziouv, ziouc biaux ndutv hmuangv orqv wuov dauh. Our part is to repent and turn from a life of evil. Yie oix janx waac ninh gorngv taux, yaac meih guinh da'nqaang daaih, yaac meih da'nqaang daaih sienx kaux ninh liuz, mbuo haih biaux ndutv dongh wuov dauh evil. Evil naaic nyungc, mbuo mienh waac gorngv hmuangv orqv wuov dauh, se mienv, se hmuangv orqv wuov dauh. Mbuo biaux ndutv mi'aqv. Ih zanc mbuo sienx liuz mbuo biaux ndutv mi'aqv. Mv dungx da'nqaang, mv dungx da'nqaang aengx lorz nzunc hmuangv orqv wuov dauh. Ging-Sou maaih joux waac gorngv, bieiv maac, tov zuiz gorngv, bieiv maac aengx da'nqaang mingh faan ninh nyei cov. Ging-Sou gorngv, bieiv maac mv dungx da'nqaang mingh faan ninh cov. Hnangv gorngv weic nyungc, sienx liuz Yesu mv dungx da'nqaang aqv, mv dungx cuotv aqv. Ging-Sou gorngv naaic mbuox mbuo. Da'nyeic nyungc, ninh oix bun mbuo, ninh oix bun yietc liuz nyei maengc nyei zingh nyeic mbuo. He offers us a gift of eternal life. Jesus offer us. Yesu tov mbuo, Yesu tov mbuo zoux naaiv. Ninh oix bun yietc liuz nyei maengc mbuo. Ninh bun yietc liuz nyei maengc mbuo se dongh Zaangc Diex Tin-Hungh hnyouv ndaauv haic nyei maengc. Tin-Hungh hnyouv ndaauv haic nyei maengc. Tin-Hungh nyei maengc yietc liuz ziangh. Tin-Hungh mv maaih jiepc zaangv. Tin-Hungh daaih baamh gen nor, ninh daic liuz ninh aengx panh nangh mi'aqv. Ninh yietc liuz ziangh nyei, ninh mv maaih jiepc zaangv. Ninh mv maaih gorngv 60 jiepc zaangv. Ninh mv maaih gorngv taux haaix taux haaix ninh mv ziangh aqv. Ninh mv maaih. Nyei Tin-Hungh naaic yietc liuz ziangh. Mv maaih daaih hiuv duqv ninh hnyangx-jeiv gox ndongc haaix. Mv maaih daaih ninh ziangh taux haaix aengx nzuonx seix. Mv maaih daaih hiuv. Mbuo baamh mienh, Tin-Hungh ganh hiuv hnangv. Ninh yaac mv daic. Tin-Hungh nyei Tin-Hungh ninh mv daic, ninh yietc liuz ziangh, ninh mv maaih hnyangx-jeiv. Hnangv naaic, bun mbuo doqc Ging-Sou oc. Lomaa da'6 zaang 23 yiemc wuov, weic zuqc zuiz nyei gong-zinh se bun mienh zuqc daic, mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic se mbuo nyei, mbuo caux mbuo nyei Ziouv Giduc Yesu juangc maengc ziangh, ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Mienh muoz, mbuo haaix dauh oix duqv yietc liuz nyei maengc, mbuo zuqc sienx Yesu. Mbuo sienx liuz nyei, mbuo zuqc sienx longx oc, daaih haih duqv yietc liuz nyei maengc. Gorngv mbuo sienx mv henv, mbuo sienx mv benx, mbuo maiv sienx longx, mbuo zungv gamh nziex maiv haih duqv yietc liuz maengc. Naaic Yesu daaih baeqc baeqc, hiuv duqv gorngv Yesu daaih baamh gen cuotv seix hnangv, mbuo mv duqv yietc liuz nyei maengc caux Tin-Hungh. Naaic mbuo nzauh oc, mbuo gamh nziex. Da'faam, Giduc Yesu oix porv mbuo daaih benx Tin-Hungh nyei hmuangv doic. He offers us adoption into the family of God. God adoption us. Jesus adoption me and adoption you to be God's family. Naaiv yie mbuo hiuv duqv Yesu, mbuo sienx Yesu se Tin-Hungh bun mbuo oix duqv caux ninh juangc maengc ziangh, oix benx Tin-Hungh nyei hmuangv doic. Yie mbuo se daaih sienx Tin-Hungh liuz, yie mbuo maaih Tin-Hungh goux yie mbuo. Yiem haaix yie mbuo yaac duqv longx. Yiem naaiv yie mbuo duqv longx, dangh nzuonx biauv mienh duqv longx. Njang hnoi yie mbuo zoux leiz-baaix, njang hnoi yie mbuo mingh zoux gong yaac duqv longx. Yie mbuo benx Tin-Hungh hmuangv doic. Yie mbuo yiem haaix yie mbuo zuqc laengz Tin-Hungh nyei naamh nyouz, laengz zoux Tin-Hungh nyei dorn sieqv. Yie mbuo dorh naaiv deix hiuv duqv Yesu tov mbuo zoux naaiv. Yiem Yo^han Sou da'1 zaang 12 yiemc oc, Mv baac zipv ninh, sienx kaux ninh wuov deix, ninh bun maaih leiz benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Hnangv naaic oc, mv sienx wuov deix mv gaengh benx Tin-Hungh naamh nyouz oc. Ninh hnangv naaic mbuo zuqc sienx. Mbuo sienx Tin-Hungh se benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz aqv. Mbuo mv sienx nor mv gaengh benx. Nyungc mbuo sienx liuz mv deix ni, mbuo benx nor fai? Yie oix mbuox mbuo mienh muoz oc, se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei eix zoux, ei jienv Ging-Sou zoux, mbuo yaac sienx longx, mbuo yaac maaih bieqc bouc Tin-Hungh nyei eix, mbuo ziouc haih duqv benx Tin-Hungh naamh nyouz. Gorngv mbuo mv bieqc bouc Tin-Hungh, mbuo sienx liuz yaac daaih sienx-sienx wuov hnangv, mv ei jienv zoux, mbuo yaac mv mingh, mbuo yaac mv zoux, nyungc nor nor, mv gaengh benx Tin-Hungh naamh nyouz oc, mienh muoz. Naaiv mbuo, Yesu cuotv seix ninh offer mbuo zoux naaiv, ninh oix mbuo hnangv nor, ninh tov mbuo zoux naaiv. Da'feix nyungc, oix tov dorh mbuo jiex dangh, jiex dongh mbuo buangh zuqc kouv naanc, kouv nyei ziangh hoc, caux hnyouv lungh huotv nyei ziangh hoc. He offers us guidance through the difficulties and perplexities of life. Yie buatc Tin-Hungh gorngv, Yesu gorngv mbuox yie, yie tov meih mbuo zoux naaiv oc. Oix zuqc meih mbuo buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc, mv dungx tuix bouc, mv dungx hnyouv faix, mv dungx hnyouv namx oc. Mbuo buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc mbuo corc jaa sienx longx, mbuo jaa maaih sienx fim, jaa sienx longx kaux wuonv Tin-Hungh. Buangh zuqc kouv ziangh hoc, gorngv mbuo buangh zuqc kouv ziangh hoc mbuo hnyouv faix, mbuo daaih lungh huotv nyei hnyouv nor, mbuo nyei sienx fim lungh huotv nor, Saadaan baang norm ziangh hoc daaih bieqc nzemx mbuo. Saadaan baang norm ziangh hoc daaih bieqc nzemx, zoux haeqv mbuo jaa kouv jienv mingh. Mienh muoz, mbuo sienx Tin-Hungh se hnangv nor. Mv dungx bun Saadaan maaih ziangh hoc maaih qangx bieqc nzemx, daaih hoic mbuo oc, daaih zoux aengx kouv jienv mingh. Naaiv mbuo kouv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc sienx longx. Mv zeiz gorngv sienx liuz Yesu mv kouv aqv, sienx liuz Yesu nyungc-nyungc njien-youh aqv, bungx nqoi nzengc aqv loh, mv zeiz hnangv nor oc. Sienx liuz Yesu corc maaih ei ninh nyei eix zoux, ninh maaih ninh jauv mingh. Mbuo zuqc sienx ei ninh jauv mingh hnangv nor. Yesu zaah benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz oc. Yesu zuqc mbuo oix mbuo hnangv nor gorngv, oix hnangv nor zoux oc. Yiem Yo^han Sou oc, da'8 zaang da'12 yiemc wuov, Yesu aengx njaaux zuangx mienh, Yie se njang ziux baamh gen. Haaix dauh gan yie, wuov dauh yietc liuz maiv zuqc yangh hmuangx gu'nyuoz, zungv duqv njang ziux ninh nyei maengc. Aamen. Aamen oc. Haaix dauh sienx liuz Yesu maiv zuqc yangh hmuangx aqv, zungv duqv njang ziux ninh nyei maengc yietc liuz. Naaiv haaix nyungc eix leiz, mienh muoz? Yie buatc taux gorngv Tin-Hungh nyei njang, Yesu daaih baamh gen oc, buo dauh samx hleix fin-saeng samx jienv hleix mingh. Haaix nyungc hleix? Dongh wuov njang jiux norm hleix yiem lungh wuov, muonz zanc mbuo mangc buatc gorngv da'baeqc fing nor wuov, dongh norm fai? Ninh mbuo zimh jienv norm mingh taux muotv wuov, buatc hleix yiem wuov, buatc gu'nguaaz yiem wuov. Yesu cuotv seix se hnangv nor. Mv norm njang se daaih baamh gen ziux mbuo. Haaix dauh sienx liuz Yesu aqv, yiem hmuangx cuotv mi'aqv, cuotv daaih bieqc njang mi'aqv. Mbuo mv zeiz yiem hmuangx gu'nyuoz. Hnangv nor mbuo sienx Yesu mienh mbuo yiem njang. Mv baac mbuo mv zeiz gorngv mv gaengh sienx nyei mienh yiem hmuangx, oix gorngv doqc ninh mbuo oc. Mv baac yie ei Ging-Sou ninh gorngv, mv gaengh sienx se mbuo mv hiuv duqv norm njang. Sienx liuz nyei se mbuo hiuv duqv njang, mbuo cuotv njang daaih, mbuo bieqc daaih yiem njang mi'aqv. Mv baac mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo maaih deix gorngv doqc mbuo oc, gorngv sienx Tin-Hungh naaic bieqc lomc njorqc wuov. Mbuo sienx Yesu naaic mingh nzunc lomc njorqc wuov. Ninh mbuo gamh nziex mienv daaih nor, ninh mbuo gorngv joux waac. Gamh nziex mv gorngv taux gorngv oix mingh sienx Yesu nor, mv gorngv sienx Yesu, aengx se mingh nzunc lomc njorqc. Mv zeiz. Gorngv mbuo mv sienx Yesu nor, mbuo nzunc lomc njorqc. Mbuo sienx Yesu nor, mbuo bieqc njang, mbuo cuotv njang daaih, mbuo duqv norm njang ziux mbuo, weic zuqc norm njang daaih baamh gen cuotv seix daaih ziux jienv mbuo, mbuo maaih njang aqv. Yiem naaiv oc, ninh hnangv nor gorngv mbuox mbuo, yiem njang nyei jauv. Aengx yiem da'hmz nyungc, ninh oix mbuo duqv caux ninh yiem nitv jienv ninh yietc liuz. He wills that we be with him forever. Yie mbuo buatc taux naaiv se gorngv taux mbuo oix zuqc ziangh caux Yesu ziangh jienv, mbuo duqv caux ninh yietc liuz ziangh jienv, forever, yietc liuz ziangh jienv. Yie mbuo sienx Yesu, mbuo zuqc caux Yesu ziangh jienv yietc liuz, mv dungx mingh pien. Matv^taai Sou gorngv, se gorngv mbuo haaix dauh mingh pien oc, ba'gi yungh, Yesu, Tin-Hungh nyei ba'gi yungh naaic, haaix dauh mingh pien, nzeix yietc juv zorqv yietc juv daaih ngaatc nor, mv maaih doic njoux, mv maaih ganh dauh tengx mbuo. Cin-maanc Yesu mienh benx ba'gi yungh mv deix, cin-maanc mv duqv mingh lengh, mingh lengh nor, Saadaan ging-borqc mbuo ni hnangv nor eix leiz. Mbuo mv duqv hingh, mbuo zoux mv hingh, mbuo zuqc bieqc Saadaan mi'aqv hnangv nor. Saadaan daaih ging-borqc mbuo. Yiem naaiv Yo^han Sou 17 zaang 24 yiemc, Aa Die aah! Die bun yie naaiv deix mienh, yie yiem haaix, yie yaac oix bun ninh mbuo caux yie yiem wuov. Ninh mbuo ziouc duqv buatc meih bun yie nyei njang-laangc, dongh maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, meih hnamv yie ziouc bun daaih nyei njang-laangc. Yesu gorngv, mbuo heuc Aa Die, Aa Die bun daaih nyei naaiv deix mienh. Eix leiz se dongh sienx yie naaiv deix mienh. Yesu gorngv, ninh yiem haaix, mbuo zuqc yiem wuov. Naaiv caux ninh yiem jienv wuov, mv dungx mingh pien. Yesu oix mbuo zoux naaiv. Gorngv mbuo sienx liuz Yesu, mbuo mv daaih liuc leiz zoux leiz-baaix, mv liuc leiz mbuo sienx nyei jauv, la'kuqv nzengc, dongh fin-saeng dorh mbuo sienx dangh liuz hnangv, jiex mingh la'kuqv mi'aqv, mingh pien. Nor, mv zeiz caux Yesu ziangh jienv, mv nitv Yesu fatv. Mbuo gamh nziex, gamh nziex hnyangx orqv, wuov dauh daaih ging-borqc mbuo. Hnangv naaic, mbuo gamh nziex, mbuo maaih gamh nziex jauv. Aa Die se heuc, Yesu se heuc mbuo, heuc Aa Die, Die. Dongh sienx ninh mv deix mienh naaiv, Die bun ninh mv deix mienh naaiv, ninh yiem haaix oix ninh mbuo caux yie yiem wuov. Da'luoqc nyungc, ninh bun Singx Lingh mbuo benx mbuo nyei dorn, mbuo nyei dorn, mbuo dorh jauv nyei mienh, dorh jauv mienh. Singx Lingh bun mbuo benx ninh nyei dorh jauv mienh. He has given us the Holy Spirit to be our guide. Mbuo bangc Singx Lingh dorh jauv. Mbuo, Singx Lingh bun mbuo haih duqv dorh jauv mbuo, Singx Lingh tengx jienv mbuo. Naaiv se mbuo haih duqv nitv fatv Yesu, nitv fatv Tin-Hungh, benx ninh nyei mienh. Singx Lingh se dongh zoux mbuo nyei fin-saeng caux tengx mbuo wuov nyei cing-nzengc nyei Singx Lingh, yiem naaiv baamh gen yaac yiem mbuo nyei maengc. Singx Lingh zoux naaiv oc, cing-nzengc nyei Singx Lingh. Mbuo buatc janx waac gorngv Holy Spirit, mbuo mienh waac mbuo zuqc heuc cing-nzengc nyei Singx Lingh. Mv dungx la'kuqv kungx gorngv Singx Lingh, Singx Lingh hnangv oc, mv baac heuc cing-nzengc nyei Singx Lingh. Weic zuqc cing-nzengc nyei Ziouv, Yesu, weic zuqc Yesu faaux tin-dorngh mi'aqv, ninh aengx bun ganh dauh daaih. Ninh gorngv, Yie mv mingh, ganh dauh mv daaih tengx mbuo. Tengx mbuo dauh se yiem mbuo mbu'ndongx, tengx mbuo dorh jauv mbuo. Yesu hnangv nor gorngv. Tengx mbuo dauh se Singx Lingh, zoux mbuo nyei fin-saeng, yaac dorh jauv mbuo. Mbuo longc cong-mengh yaac daux gaux, Singx Lingh yaac ceix bun mbuo cong-mengh. Mbuo mv hiuv Ging-Sou, mv hiuv nzungh, mv haih baaux nzungh, mbuo oix baaux nzung daux gaux, mbuo doqc Ging-Sou haih nzaangc daux gaux. Hnangv naaic Singx Lingh ceix bun mbuo, Singx Lingh zoux mbuo fin-saeng. Singx Lingh dorh yie nyei jauv. Ih zanc yie gorngv deix waac, Singx Lingh dorh yie nyei jauv, Singx Lingh zoux yie nyei fin-saeng. The Holy Spirit will be our teacher and helper throughout all of our earthly life. Ninh mv leih mbuo yiem naaiv baamh gen aac, ninh oix dorh jienv mbuo yiem norm-norm dorngx, yiem mbuo nyei maengc. Ninh ceix nyei nyungc bun mbuo. Setv mueiz nyei waac, conclusion, Yesu cuotv seix nyei zipv se benx Giduc mienh nyei yietc norm sin-nyetc nyei hnoi, caux yietc norm longc jienv haic nyei zipv bun mbuo Giduc mienh. Gorngv longc jienv se hnangv naaiv, hnangv haaix nor? Longc jienv se oix zuqc juangc, oix zuqc jangx taux Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo. Mangc gaax ninh baeqc baeqc ceix naaiv nyungc zingh nyeic bun mbuo lungh ndiev maanc mienh. Jangx taux ninh nyei zingh nyeic bun cing oix zuqc maaiz ga'naaiv beu daaih bun doic. Naaiv se mbuo ei jienv mbuo buo dauh, ei jienv buo dauh, buo dauh yiem dong bung daaih nyei domh fin-saeng dorh mingh wuov deix zingh nyeic bun Giduc Yesu mv fai wuov dauh hungh cuotv seix wuov. Oix zuqc jangx taux Giduc cuotv seix benx dauh hungh diex, benx dauh lungh ndiev mienh nyei hungh, benx dauh lungh ndiev mienh hungh. Oix zuqc jangx taux Tin-Hungh hnamv mbuo ndongc haaix camv, mbuo ih zanc yaac oix zuqc laanh hnamv laanh, laanh beu ga'naaiv bun laanh. Aamen. Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo zoux naaiv oc. Laengz zingh tov Tin-Hungh ceix fuqv bun nzoih mbuo ih hnoi yiem naaiv nyei mienh oc, muoz daic hlo fiuv faix, lomh nzoih maaih baengh orn taux daauh taux mueiz, daaih yaac duqv fuqv nzuonx yaac Singx Lingh ziux goux jienv baengh orn nyei nzuonx duqv taux biauv mingh yaac bun mbuo laanh, bun mbuo laanh, laanh laanh mienh mv maaih zei maiv naanc yiem naaiv njien-youh nyei jiex mingh oc. Yesu cuotv seix zipv. Merry Christmas oc. Merry Christmas, baengh orn nyei oc. Mbuo gorngv fai Merry Christmas oc. Merry Christmas. One more time. Merry Christmas. Baengh orn Yesu cuotv seix hnoi. Baengh orn nyei Yesu cuotv seix zipv. Everybody, okay? Yietc zungv gorngv oc. Oix gorngv nzengc mingh oc. Yie haiz maaih deix gorngv, maaih deix gorngv. One more time. Aengx gorngv nzunc oc. Merry Christmas. Merry Christmas. Baengh orn cuotv seix hnoi. Baengh orn cuotv seix hnoi. Amen. Thank you. Hnangv naaiv oc, mbuo jangx jienv Yesu cuotv seix nyei zipv hnoi oc.